Kaitseväe keskpolügoonil harjutas Ameerika Ühendriikide relvajõudude kompanii suurune üksus koos Abrams tankide ja jalaväe lahingumasinatega Bradley. Kompanii ülemkapten Jonathan Bunyan on öelnud, et USA peab väga oluliseks oma liitlaste suveräänsust ja turvalisust ning iga oma liitlase vabaduse tagamisse suhtutakse resoluutselt ja pühendunult. Sellepärast ka harjutatakse meeskonnatööd igal võimalikul moel. But today we're taking an opportunity to do some sustainment training so that allows soldiers to retrain on things that they want to be honed in a lot of their skills. So they're communicating together inside the tank, doing acquisitions of targets, conducting and practicing their fire commands, and actually engaging the targets, whether it be the gunner, the tank commander, or also the loader that has a weapon system as well. Ameeriklaste väljaõppe Eestis on osa Ameerika Ühendriikide heidutusmeetmete operatsioonist Kirde Euroopas. Väljaõppe üks osa on üksuse manöövrivabaduse ja liikuvuse demonstreerimine. Samuti teevad USA sõdurid erinevaid taktikalisi harjutusi Kaitseväe keskpolügoonil ja Nursipalu harjutusalal. Ameerika Ühendriikide üksus paikneb esimese jalaväebrigaadi Tapa linnakus.